Кровать с электроприводом. Управлять можно как со стороны медсестры, так и со стороны пациента. Поднимаются изголовье, ножная часть. То есть всё легко. Выльторъяс пиысь автоматизированнӧй крӧвать. Куйлысь нёрпалысьлы тайӧ зэв бур тор. Буретш татшӧм ногӧн воӧны отсӧг вылӧ медикъяс. А нӧшта Эжваса больничалӧн реабилитация юкӧнӧ вайисны выль эмбур. Дмитрий Михайлов донъяліс нин сійӧс. Операция бӧрын прӧйдитӧ нин мӧд курс тані. Шуӧ, велаліс выльысь ветлыны. Гортас эськӧ кок вылас сувтіс дырджык. Все мы, наверное, по своей натуре немножко инертны. Миянӧс, дерт, туйдӧны, ми дасьным вӧчам быдсикас упражнение. Но кор тэ локтан татчӧ, и кор ми унаӧн, и ставным нёрпалам, ставыс мӧд ног, и миянлы ставыс тайӧ зэв колана. Талун тані уджалӧны реабилитациялӧн куим юкӧн. И нёрпалысьяскӧд найӧ заводитӧны уджавны ёна висигӧн на. Сэсся юкӧнын кык пельӧ: нервнӧй система да ки-кокӧн висьысьяс вылӧ. Все отделения укомплектованы. Став юкӧныс могмӧдӧма реабилитация эмбурӧн, мультидисциплинаясӧн. Сыӧн вӧдитчӧны терапевт, невролог да психологъяс, логопед да инструкторъяс, ЛФК вӧчысь да массажистъяс. Робот-тренажёр, экзоскелет — тайӧ эмбурыс отсалӧ сюрса лы бурдӧдігӧн. Матысса кадӧ нин мӧвпалӧны паськӧдчыны и восьтыны нӧшта ӧти юкӧн. Очень много пациентов. Уна нёрпалысь операцияяс бӧрын волӧны реабилитация вылӧ, кор лимфостазаяс, уна мукӧдтор. Зэв уналы колӧ отсӧг нёрпалігӧн. Кӧсъям восьтыны нӧшта 20 койка пыкӧса висьӧмкӧд тышкасьысьяслы. Водзӧ вылӧ юркарса Эжва больнича кӧсйӧны вӧчны асшӧр шӧринӧн. И лоӧ аслас стационар. Амбулатория восьтӧм вылӧ лицензия эм нин, та вӧсна регионса олысьяслы реабилитация отсӧг лоӧ паськыдджык.